Kardom. Neli men ke Jorsong Rongphar. Nelitum Sormuvi keselam pon do. Amen lake Ove Kimi Akai. Haladak cheparjan abangphu neli henlo. Lapen script writer, director, amat ta neli henlo. Lapen Karbi Sengkan Kimi akardom, dei ha, kardom. Kardom, neli men Thare Jirsong Senar, Karbi Rongsopi Team Channel ahin pen cheparjan pon abangphu lo. Labangso kacheparjan pon abangphu jutang jubat kachinghon mate khei armoi arbung kachinghon pon thekji aphansi nelitum labangso alamarjan kabonda ponlo. Labangso alamarjan kabonda pon lake nelitum team ahin pen lason bonda pon nang pusi nelitum non Ove Kimi atum aphan pachini nang pusi nelitum labangso alamarjan abangke bonda ponlo. Jongsi a-film abang pini chokchechet ba lelechet dolang pulote comments mate inbox along vang pen nangthan pakeng ponpo pusi nelitum ahin pen, nelitum a-team hoihoi pen sitame nelitum ning chethe do. Lasi kadokave sitame labangso khei mate jutang jubat ke chinghonver lonang, mate khei henlo imoi arbung lo, khei henlo methang jutang jubat lo pusi ilitum chinghonver lonang. Lasi kadokave sitame non kevangji There achiklo niphai isi arni kadokave sitame penap chetongpet lonang. Labangso kachetong nangji abangke Singleng arong mate Karbi Rongsopi Voreng Siri Pachu Aklam alongsi nelitum penang lethot abangke Karbi Sengkan Kimi sitame nelitum hadaksi adim pathik ponlo, talon ponji aphan non nelitum chesik chedang bomlo. Lapen kadokave sitame vangpetji, lapen kadokave sitame nangchetongdun sarpo pusi neli ahin pen ke ning theklongsi do, lapen kadokave ta mephun mepaklang pusi neli ahin pen ning theklong do. Lasi kadokave sitame penap There achiklo niphai isi arni chetongpet lonang, ason ason khela dula sitame ilitum chechinidunpo, methang Karbi jutang jubat lason henlo, lason henlo, sonsi damning, sonsi klem nangji pusitame ilitum chechinipo. Athe non lom ove atum ke jutang jubat chechinine atum do, lapen kopilone jutang, kosonlone lason methang pindeng sumpot pen chenglok kachechini atum dolang. Lasi kadokave sitame methang jutang jubat mate pindeng sumpot choklim pen penap kadokave aphan sitame chetong sarlonang pusi neli pen ning thelo. Lapen kadokave sitame methang jutang jubat mate pindeng sumpot ke chechiniji aphan pulote penap There achiklo niphai isi arni kadokave aphan sitame chetong sarlonang. Kardom. Ba kamarli, nalo dampo jengpon ta dai ke. Damdelo dikari batar sir. Mathai vedetlo ke jo ante, chiun chuku ta apor kalidet lang ma jo. Ta nangke reporter apot, konane long bak, hor ok chovar sar ju longle ma ho. Hor ok chothai le matha na lang ma. Penap ne punem chiyun do ho. Nephan nangpunon, nangtum hor ok ke ko-an ma kechui, ching-ok set stang ta ne nangpachotheklo. Oh no! Reporter ko chirvai pi di kamarli, itum arju longle, sang si bang ke arju long, edi lo jo. Pini ke cholo pen Phongrong achor lo bo pute. Thut sala joklu. Pini ke Phongrong achor lo, penap ke karkli mate kechopi lo. Lu, piklan kanan ta semni ya, ili Karbi atum chorkli chiphuju aron anta non, anta chinidunde la. Nangkethek alo ma ko, non anisi KYF nisi chinidunde abang si he. Lahelo ne netum amen ke-ir pen arleng pen chelon chelo kangyong pu. Nanglo jut la. Lahai ke God gift lo tiko, bang bang rang mukrang kipu, God gift pu pu he ko. La chini bo. Nangtum dobom tha, ne kedampo. Penap chetong thu nang de. Oh, ko, dai ni sinang bo to, ni phrong nang to. Kosonlo kamarli, pini ke hor ok ke doren tilo ma? Oh, ko nangphan thu ke, nangchoro nangji pini thu ke hor ok chota. Mamrang long thu sang lo itum ke di ko. Ne do nangji pulo mati ko. Sita ko, okorjang si chingki dun longledetlo, ene lo. Ene lo ko. Chonghoi lo ko ning klar, non dong lang lang ma nang ke. Yo ka, jor chat lo. Bo mun bo kan lang rong mat. To, mesen ni tha marli. Te ma ko chini ande pin lo neke, netum ke lahor ok cho dorang po lan chat lo. Dani di marli, nangtum ke lahor ok lapen arloso ajoine chot. Rongbe rongthak si kam jam nangcherap dun mate non ke nangtaran ta nangchini dunde thula. An arlosomar ke-ong lo ko, itum ke la chodun chot achok lo. Kali ma di. Tha do bela. Jo, laso amonit dam-et lo ma yo. Mana? Ning klar son ko. Eh, padam na. Mo pen da pipi tong e soi kang ne, thang arjudunde pen lo. Amen ta ning klar pu ma, kamatha me usi chikrong pala bang bang son te. Ta, chekak nang bo. Penap me ajat lam ta me chethan thu na. Oh, penap chetong nang de. Oh, ta. Mo me, da la. Pini ke komarli, konat lahor kedam nang le puka. So lam lo, chonam nami ta poisa 1 toka ta ave ke do. Reporter hai, elong bak arjun nang le mana la. Pini ke lahai atum aphan hangsi than pame nang la, phone call si. Mami lo ko. Jo, sumni ko, kai nang call kisi pini ke. Hello? Nang lo do ka? Jo, tovar si do. Kalang ma. Kangjong atum ke anta? Jo, dorapet lo. Kalang ma. To, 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 to. Jirpo pute dorapet lo nang ka. To tangte, nangtum bang athom tha. Ne hemang tha. Pikam ni lo ko. To, vang le vang na he, dang thanpo. Ta, ta, ta. To, vang de, nang jirpo atum aphan tang than. Ta. Kopilo ko kipu ke? Vang tha ta, kopi kam ni lo ne. Nang ko, lahai lam nang than tap lipo lake. Ne idun mai lipo ne ke. To, yes ta dam sina, ning hoi lagi lo. Na, na. Vang lo marli. Ta pun. Patumi ta vangji bo ko amonit ta. Inti ko amonit ta kevang vung theklongli. Nangtum aphrang si vangpet tangdet ta he. Thema kuni ke kevang vung tang thengde pin lo. To to, halahai ke cholo, non itum emethang Karbi aron mate emethang Karbi atum khela dula ahin ta chepangbo nangne apot. Non kevangji there achiklo niphai isi arni ke chetongdun et nang komarli de. Thot ko parnisi het lang ho itum ke ningkan nimi tolondun ho. Bom ho ke apdun itum ke arbak sisi ho. Ahor ok chosop lo itum ke. Hala ke itum Karbi atum aningkan kimi kali ti komarli. Hala ke bang. Itum ke non there achiklo si itum Karbi atum aningkan kimi henlo bo. Bang aningkan kimi ning ke bom ke apdun thek apot le lasi methang Karbi atum aningkan kimi ta ardi chepidun nang ma pula. Ili Karbi akhei ning isi do thekthedet ajoine henlo Karbi akhei non anta hemprek long thekthedet lo. Lasi laso arni ke chetongdun et nang pulo. Laso arni ke BJP HSDC Congress chepupe pen pen chetongdun et nang komarli de. Ahok lo komarli, lake puta itum ta arnivang hor ok chojun chot ke ale avelo, lasi itum chetong vek nang komarli de. Oh, chetong na. Bang bang kethe keding atum kipu, Karbi Anglong khei kangthim pu. Ili jongsi non ason khei kangthim kachingrum jongsi chingrum man thekthe te, mo ke Karbi Anglong pu anta chetokdun longledetpo. Khei kangthim pu kachipu longji kalisi. To anta de, mo chetong na, there achiklo niphai isi arni. Non ke nangtum ta damnon, neta rong arisomar atum aphan than damji aphan chesik chedang la. To ante damthu la. Oi, to, to.